Un pazzo saluto a tutti ragazzi, sono un pazzo di s... E benvenuti, qui vicino a me, con mio fratello, un pazzo vino Forza Italia! Oh lele, oh la la, forza Italia le, forza Italia la No, tu c'hai la Finlandia, eh, non lo puoi di questo Avanti Italia! Avanti Italia, inizia... Oddio non ci vedo più Oh! Gens! Ragazzi, finalmente, iniziano le qualificazioni di Viglio Europei E qui c'è l'Italia contro la Finlandia Inivitate chi è che fa il noob che c'è l'Italia? Lui, lui, invece c'è una squadra con tutti i 70 Quelli della Finlandia, non c'è tanto un gioco di foto, troppo atti Sono sfavorito Ma non fa niente, perché io mi impegno io per batterti C'è me lo faccio in su, c'è che me lo aggiunge 1400 like Sono troppo pochi noi E dai, va bene 1700 E frate, ma sempre tanti che ti toma, va bene, dai Hai raggiunto anche 32.000 iscritti, buon doble anno Ah, no Ah, grazie, ma non è il mio comprenato oggi L'hashtag di oggi, indovina un po' qual è Eh, Forza Italia! Fabio è classico, no? Mmh Quindi, hashtag Forza Italina Forza Italia Ah Ragazzi, importantissimo Domenica 7 sarò a Romics Fatemi sapere se venite che sera, anche mio fratello Quindi, ditemi se sarete a Romics Così ci incontriamo, quelle foto Quello che volete, balliamo Se volete anche portarmi, ma che regalino Grazie Fateci sapere, eh Perché so pure io Forza Eh, iniziamo questa partita? Va bene E si inizia la partita Italia Finlandia? Oh no, però tu sei troppo forte, frate No, io cerco di non farmi subire il gol, ragazzi Mi impegno al massimo No, mamma mia, meno male che fai questi tirondi inciganteschi Vai Finlandia, cerchiamo di fare gol In qualche modo Vendiamoci questi europei No, è nostro l'europeo No, della Finlandia Guarda qua, guarda la Finlandia che squadra Mamma mia La Finlandia c'è No, non c'è più Oh Oh Sì, sì, sì Vai Birachi La posta in segne In segne Fermatelo La posta in mezzo E poi adesso Mamma mia Mamma mia Oddio No Oddio Prendila Ma questa è la sta Ma non ho il testo nabbo di portiere Tutto buono Oddio Ma che è? No Oddio, manco sto a vedere Ma che culetto Buono Buono Okissimo No, no No, no, no Oddio L'ho visto Nella paragonia Questo era un tiro di precisione Dove essere Cosa? Che poi sono pure io italiano Però vabbè E certo Parla italiano E sei nato in Italia Però io ero stato finlandese Se non è Bernardeschi vuole andare avanti No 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 Ce la sanno a mettere tutti gli italiani Ok No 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 Ci sono sempre io No Non ci sei più Ma che cazzo Bene Mattemelo la scogliacetta Infatti Ma che giocatori Dove c'ho io Ma che c'ho Ma dove so Oddio da lontano No Oddio Si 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 Non ci credo Non ci credo Oddio Che cazzo in mezzo No Dove In vantaggio alla villaglia No Si Come ha fatto? Come hai fatto? Dimmi i tuoi segreti Non ci vedo Dimmi i tuoi segreti Perfetto Dimmi i tuoi segreti Ma pure io posso giocare con una squadra di serie B e vingo Contro una squadra di serie A Sembra una bella squadetta Infatti sto giocare bene Sono tutti con la maglia blu Allora qua Ecco il secondo gol Eccolo Oddio No Pallo Ma che culetto c'hai? Tu dove c'hai il culetto? Bernardeschi in mezzo Ma non ci stava nessuno Oi Bernardeschi Oh ma che? Perché? Oddio da lontano No perché Quello non ha capito perché la dovevi crossa là L'ha crossata a quello vicinissimo Capito Capito Bernardeschi Si sta facendo vedere Bernardeschi Che? Pallo Non mi dà non fa sconcentrare però Invece Era continuata Si l'ho visto Non l'ho visto più Vai Ci dobbiamo Oddio No Oddio L'ho Oddio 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 Che gioco Che gioco Chiesa Spinazzola Può andare avanti Mamma mia E però sta uno Chiesa Insigne Fermate insigne Provaci La crossata E volevi Se segnavo da là Adesso Ma andiamo da finlandia Adesso Sembra Cristiano Ronaldo Questo giocatore Cristiano Ronaldo Oddio Che azione Bellissima Bellissima Si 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 Te la rompo Ma quello che Si è fatto il gol Ma che si è fatto No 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 perché Quello stava a segnare la porta sua Si è fatto il gol E tutta la squadra si arrabbia con lui Ma è giusto No Insigne Sempre lui No La crossa No Dove vai Fede Eh A dove andavo Secondo tempo Inizia qui Con la fidanzia Che sta conducendo i giochi Od Oddio Voglio un secondo Voglio un secondo Ok Non ci siamo Come non ci siamo No No Insigne Vai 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 No Andate sulla parte Vai Che pagate Ma che portiere è questo Moltissimo Ok Al massimo Vabbè No Andi ancora Che difesa Guarda quella che ho fatto Che difesa Super Super tiro Perratti Vai Che esatto Perfetto Senza vedere Ok Vai Di qui Ma che è stato Tiro Che tiro era Oddio Ancora a Finlandra Lì I fotografi Saranno contenti Di questa cosa Ok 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 Vai No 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 Il potere è ancora lui Mamma mia Più forte che potete qua Più forte No Ma che È gol È gol È gol Parreggiata Concentratissimo Mamma mia Che è Ficazzola Che cavolo È dove c'è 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 Non va bene questa cosa Non va bene Oh le finte Oddio Ok Ok Tutti attivi stiamo Vai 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 Sto casato Ok Che cosa Non c'è niente Non c'è niente Vai Oddio Se segnavo da là Me ne andavo No No Vai Per lui là sopra No Grande botti Oddio Sì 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 Non li danno per chiesa Non li danno per chiesa Non li danno Ancora no Pucchi Pucchi ancora Oddio Fallo Fallo Dai ragazzi Siamo imbegnato Questa è la cosa più importante Dai rubateci Stavalla Oh Oh Sì Non ti dici Respero di sollie 15 minuti La voglio vincere io Sì Ok Bellissimo Genzen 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 Come è No Non è Io credo che era Go Però Hai visto che ha fatto quello con la valla Da qui Oh Ma che finlandi Ragazzi Sembra veramente una squadra fortissima Secondo me c'è veramente La storia e mezzo Vai No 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 Ma è un po' di essere là Vai bo Finlandia c'è Come la fa Vai Da qui Che gol Che gol Un euro gol Un euro gol Che gol Non ci vedo Non ci vedo Dove è un pillandia Mamma mia Che gol è fatto Mamma mia No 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 Neanche Ronaldo riesce a fa un gol del genere Oh mamma mia che è uscito Mamma mia Pucchi Pucchi doppietta Mamma mia Hai fatto doppietta Ah No Tendi Tendi Non mi vado Tegna Stava un muro davanti Fratelli Barriera Vai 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 Ok Fuori gioco Fuori gioco Si No Però era bel gol Pennaggia sto fuori gioco Andando in bareggio Invece no Ci proviamo lo stesso Ma dove vai Ma dove vai Vai Non segni Non segni Non segni Facci poterlo Goool Goool All'ultimo secondo Che gol Mamma mia L'Italia La va a pereggiare all'ultimo Che è Borrucci Non so se piangere Perché io sono italiano Ma doveva Stano gioco All'ultimo La villania Mamma mia A novantesimo Borrucci Ma che è sta cosa Infatti l'ho fatta Al novantaduesimo No a me metto a piangere Giusto crede No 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 E' finita E' finita così Que pareggio Un punto per l'Italia Però Si sua vince sta mattina Si sua vince Però vabbè Ragazzi Però ho trovato una filiante Vavente Incredibile Vavente forte E vabbè Se questo video vi sia piaciuto C'è un bollicino in su Un bel commentino Che ragazzi Hashtag Forza Italia Vabbè Iscrivetevi al canale Per rimanere i giornati E Poi Ci vediamo al prossimo video A bene E in avvio Molti video speciali Bella Bella Forza Italia Forza Italia Ano will Now Ano Ano Ano